ปวนแหน่งความเตร่าวลปรำจำโชยเสรี ความตรวลปรำจำชอยอสไรจูนสั่งจูนยวงตุงสบารมัยแม่งคนสุสไรไปประกาศสมปูโดยห้องบังหานกายสำหรับชาติชายเลเวหา ពោះដោយផងបង្ហាញកាយសម្រស់ឆើតឆាយលើវេហាសុំមានស្មារតីវៃប្រាជ្ញាខ្ញុំបាទលើកថាវល់ទីប្រាំអោបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងឯចោះខាងប្រុសអញ្ជើញស្រីស្រស់ស្ងាំប្រហែលជានាងឈររងចាំ วันแปรมจำนิ่งนัสรักกัยใส่บัจจังเรียบจำสำเรียบมเปียอ้อยใส่ใจกรุบแหลไอเล่าปานจูบคณีทำไมรูปไปสรักจะละอ้อปรำไพรบ้องยังไม่กระมังตามองจอดใส่ใหญ่โกนบกกลนา มนุกไก่จังไงชโมละใบจะใส่ไอ้เมาประตกปังแอบปลาเขาจะแบบนานาทลายขยมมันปังแอบไปเนียงไงเต้มือละกมมมอดตะตะเลจอสอาดละอ้อยประไม่ไพรโอเคก็ลอยด้านแผลแผงเตอร์อ๋อยังแผลบังไงเตอร์สมโตสมโตบองไก่ขบาลปลุกมาไหน ใส่เกศกัดขมาปลุกยายใส่ควานเอากันปนังน้องกลุ่มบ้านเวียนเกี่ยวเท้าสลัดทอยังแผลบองไอ้เต้วันหน้าเบียร์โคชกองติดทั่วกูประกันไม่ประกันแม่ตุ้ยอ่ะบองตุ้ยยอดเมียนบองตุ้ยเจ้าเจ้าบ่ยังจะกู้จะเรียงคณีบองเอ้ยบองมึงเป็นไงแล้วสมพ่อหมกหลังจุ้ยมั้งมันจุ้ยไหมจูบแปมดองเฮ้ย อ๋อแต่จูบฉันจังจะรู้จังแล้วจะรู้เออแล้วนั่งขยมมาสลมันเกี่ยวหาวทอดหาวทอดยมทาตัวทอดดักพลาสติกจังปลาปิดขมิ้นยังทอดเต้าประดัดหนึ่งกระดาษอ่าฮะตอนแล้วนั่งดอกจ่าเต้าทอดดักพลาสติกจังเต้าตอนละมือกับไหล่นาจะรู้ดักเพลิงแล้วเตียนเวียมาเตียนเตียนบ้างไงไปย้อนฉันนั่งอดไปเลยเตี้ยเอ็มมั้ง ตียนอาจจะรู้ยังไงอ๋อจังอ่ะบ้าไปบองในแต่สะอาดแต่ได้ล่ะแต่บัสนี่ยังไก่มกไก่หมดเอาไปเขานั่งเต้าเกี่ยวกับสกอลปรุงมันเต้เธอไงนั่งไงจะย้อยก็จังได้ตกมกปนังเต้าจังอ่ะบ้าอ๋อจะเมียใจเมียใจสอบมนุษย์บองฉลาดในคลังหน้าบ้านจูปะแตงรูปอ้อนเนอร์ใส่ รูปออนใส่อ้อโลกจุยมาดอกอัดใจซ่านในรังอ่ะรังนั่งไปใจครวนวีดิจะมาไงดอกไอใจเหมอยมอัดดอกเต้ไทยในรังจังอัดดอกเต้ฮะดอกตีจืออัดเต้จำเอาเวียตุนเวียเมาไอ้ไหนแต่ไปมาเนี่ยจังยัยใส่คงแก่ใส่นั่งตุนไอ้ นายหยอดตอนดังปีชนำแปดสับเจียงอะไปไทยแปดสับเจียงตัวเชียงใส่เชียงทั้งไงได้เชียงยกปัดบานนี่อะไหมการนั่งคางขมายก็หอมมาตอนเตาขี้มวยยืงเหรอปลายยกเชียงอัดบานตีนั่งไงจังเชียงทั้งไงเชียงทั้งไงจูนกาลังไงกระดาวแมนเตนจางเมาไม่เกลาต้นอะไรอะละจนกาทะเลสุดเมา อ๋อได้ปนังเรียบานจั่วปะเตียงรูปออนใส่อ้อโลกจุยมามอกไปใดปรุงมันนี่ลอยมหาอาจารย์เสียจับอื่นสับเอ้ยมหาซ้ำเมื่อมาแพลดน้อย
mồi mơ bạch nhóm đăng ai đăng tay nhóm đăng đăng lo ơi sai lo đói sân xa la tớp nâng riêng thầm mây ôn khơi anh bong đá ca vì thằng ngày ôn say niêng xa nấy lùi xa lành chọc chật chọc có cái ừ anh lùi nhưng không bà xa lành mà lột xa lành có sạch không mà ứa ra linh đôi bình tung làng bánh cửa phông sơ tại chân khăn à nắng ra chơ thai vậy à à linh nắng các ba đôi thân nót tiệm bánh kinh nhanh đôi chai ăn cá xí tay nhớ thơ ca là hot đấy, hot khang à, nhóm mặt hot phỏng, này hot đấy, còn là tụp tụp, tụp tụp ấy hổm được kia, nhóm mày nhọp được cái, sẽ nhọp ấy khác, hot á, ơi, thế còn là ban về là o vinh, là o ấy, vô là bao kê mà prà cho tất đạn nó lại năng vinh, vô là bao là nắng tập prà, mà nhóm nhóm chơi vậy, vô là tuột lên nó chơi phần nhóm tay đây, bạn. Bà kè nó nó bà này thấy nâng chắc chắc bị đau ấm thế kì rôm mô rồi đó dương ở lâu nâng rôm tam quát mình trâu hơi hot tiệt hot tiệt bằng ai rôm tầm mọc xa ta bà rôm khám hỏi tầm mọc á ý rôm khám hỏi tầm mọc mấy à nà đại bôn khám hỏi chứ tầm rôm mô rôm thua tầm rạp tầm mọc tầm mọc nhóm bàn để thà chuộp quát bàn pi đong mà chỉ vật nhom nàng ai về chuột mà đong nó quạt lên xì quạt chieng đi à lên xì tiếp ba hai chuột mà đong tiếp quạt chieng à chieng bàn nó ồ lỏ ôi rùm lồi á quạt tần đi hai quạt coi quạt liệt sờ rong biết á cái sờ rong chieng ba à mấy chăng ê à dài pi đam cái liệt sờ rong ấy bọt chỉ pi ồ hai cái miên ao bông kì ba ta lâu dương để thả sờ mai này hai dương sờ liệt pẹ có cái mình bạc can đai nâng ai đôi thà vì mình sọt sọt đấy ná chà tại bà sân này mày tớ bong sờ rong chẳng ý xa xa dơ nâng xa loạt sờ rong nhàng ấy ờ loạt mỏng bà mày ơi ơi nằm mấy chương màu sọ đầy chùm bụi mốc chùm mưa đọt bê lao y tăng tóc kê dọc mọc thờ tăng đai ngôi ồ đâu chứ à tao móc quạt chiếng ra chăng nâng ngày đôi tờ ấy bà à lấy giúp chăng xua bằng ai mùi xua ấy cha thôi mà đam nuôi dưỡng kia ta chua cái này kia ta xua bà lon bà nhà cái này ấy
Nhanh nghe. Này chà, chẳng xôm xuôi, nhanh cầm lo xôm mà hơi bòn đòn prám rút mơ sợi ជាចេះມັນបាច់ចៃរៀនអូនណៃគេមិនបកើតមតៃអេគេគាត់សួរណាបើមនុស្សកើតចេះចាំມັນបាច់ចៃរៀនគេមិនបាច់ទៅបកើតសាលាមតៃសម្រាប់កុមារាកុមារីចវីនំបងស្រីសង្ហាគេមិនបកើតវិទ្យាល័យអនុវិទ្យាល័យឬបឋមអីសិកិសាណៃសួននេះ xua màu bị na chứ chị và ai bong chlai chẳng say mà chlai mua anh ba chiêng à dạy đấy mình úc na để che mình ba chơi riêng sùng bay tiền nè che so cổ kê chen là biên cho bị đám cặp chạ tuột thẹ vai bằng sôm chân riêng sạc cây say kề riêng và lay say sằng ha ngay sọt cho riêng krup Group khani tam vị chi men thom mà đà na anh nhảy xuống nắng bắt khlam xa chỉ va bong chlai vì ba cây nắc វិជាតែចេះມັນបាច់ចៃរៀនខ្ញុំឆ្លើយມັນអៀនតាមលំដាប់ពេកវិជាតែចេះມັນបាច់ចៃរៀនខ្ញុំឆ្លើយມັນអៀនតាមលំដាប់គឺមាន 5 យ៉ាងចូលអ្នកស្ដាប់បងនឹងរៀបរាប់ឲ្យពឹកស្ដាទី 1កើតមកគឺចេះយំអត់នឹងបាច់រៀនទេណាអត់បាច់រៀនទេគាត់តែចេញមកណា แม่นนะตี 2เจ๊ะสาจะทำมาดาตี 3เจ๊ะบริโภคคณะตี 4ត្រូវការរកភ័ក្រយាអត់នឹងបាយរៀនទេជាចំណែកទី 5គឺดวงចិត្តអ្នកផងឆាយចិត្តថាស្នេហាចំណែកទី 5ឯងគឺดวงចិត្តអ្នកផងឆាយចិត្ត ថាស្នេហាវិជានេះគ្មានរៀនពីនរណាប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាចេះទាំងអស់ចេះថើបកកេបើកជញ្ជក់ចេះម៉េចស្អីបើកជញ្ជក់ម៉េចអត់មានអាណាប្រាប់ទេហ្នឹងចេះឯងហ្មងចេះឯងងាប់ហើយចំណែកឯងសួរពីវិជាដែលចេះមិនបាច់រៀនទេទៅជាអញ្ចឹងទៅខ្ញុំអត់ដែលសួរណារទេហ្នឹងតែឆ្លើយទៀតតែតាមណាទៅចេះថើបកកេបើកជញ្ជក់ចេះផ្លឹកចេះលក់ចេះខ្នេះខ្នោ បបោអង្អែលសំគៀនកោះតាំងពីចុងសក់ដល់បាត់ជើងវិជានេះខ្លាំងជាងគេឯងជួនតាជាក់ស្រេងជួនដូចភ្លើងជួនបកាច់តូងហេកូនសាប្រច័នប្រច័នប្រច័នណោះជួនបកាច់តូងដួលបាស់ជើងទាំងគេទាំងយើងដឹងសាយីសោះកែជួនកាលប្រច័នពីខាង ស្រីជួនកាលអន់ចិត្តពីខាងប្រុសកែជួនកាលប្រច័នអីពីខាងស្រីជួនកាលអន់ចិត្តពីខាងអីប្រុសដល់មានអីចិត្តតញ្ញៃតោះចាំចាប់កំហុសណពូនអីស្រីអានឹងអត់មានណៃមង្គលពៅវាយស្រីសួយស្ដីបើខាងប្រុសនឹងខាងអីស្រីមិនយល់អីគ្នាថ្លៃសង្ហា កើតវិជាយ5យ៉ាងបសុំជំរាបផោះកៃតាំងមែនធម្មតាពេលឡីនេះទោះមិនបានសិក្សាជីវាក៏មាន5យ៉ាងក្នុងខ្លួនណាមកសិនជា
bia bong nang chlat vay anh chơi mơ nè xua móc nấm mơ nu ba cả xua mà đong ខ្លួនមកហើយអូនឆ្លើយឲ្យចំមើប៉ាត់អោនអ្នកកាយអើយអីអ្នកអុចចំបញ្ជាបែបប៉សម្រាចអុចចោះសួរទៅឆ្លើយចំប៉ាច់ចសម្រាចចៃស្រស់នៅពេលលៃបើអាសួរអឹងធោះបៃអ្ហាចេះធោះទៀតចេះកុំនិយាយអើធោះគេរៀនគេស្មឹងគេស្មាតធ្វើសមាធិ កម្មដ្ឋានវិបស្សនាច្បាស់ណាស់គេមិនមែនចេះលេងលេងទេម្ល៉េះសួរអីក៏បានណាមិនជាប្របៃអញ្ចឹងខ្ញុំសួរខាងក្រោមជើងខាងលើក្បាលកដាលពោះពោះបន្តិចមកគេហៅអីហេអេដល់ខ្វះកន្លែងសួរប្រហែលជាបើកអត្តន័យច្បងសួរស្រីហួសបន្តិចមកនឹងគេហៅយ៉ាងណា ហ្នឹងគេហៅតាអូនតិចមកនោះយ៉ាងណាជីវ៉ាអូនឆ្លើយថាសាច់ក្កពួនជើងមិនត្រូវទេអីមិនត្រូវទេឡើងលើបន្តិចមកអាកនយើងបើវាខុសសាច់ក្កពួនជើងអូនស្រីនាងឆ្លើយថាក្បាលជាគង់អឺចិត្តត្រូវហើយចិត្តត្រូវហើយវោះមកអីលើផែលមួយប៉ុណ្ណឹងអូននាងថាសាច់ក្បាលជាគង់អូនស្រីនាងឆ្លើយថាសាច់ក្កភ្លៅអឺចិត្តត្រូវហើយចិត្តត្រូវហើយនារីអ្នករេនតែទៀតទៅ បាវាខំនេះសាច់ក្បាលជាកងអូនស្រីនាងឆ្លើយថាសាច់ក្កភ្លៅអឺចិត្តត្រូវហើយចិត្តត្រូវហើយនារីអ្នករេនតែទៀតទៅបាវាខុសសាច់ក្កពួនណៃអាស្រីនាងឆ្លើយថាសាច់ក្បាលពោះប្រងត្រូវហើយតែចម្លើយនេះបែបជាហួសបាមិនមែនសាច់ក្បាលពោះអូនស្រីនាងឆ្លើយថាអីវើយបាមិនមែនសាច់ក្បាលពោះ ស្រីស្រានាងឆ្លើយថាភ្នែកគោអត់ត្រូវទេអត់ត្រូវទេឆ្ងាយណាស់ឆ្ងាយណាស់ខ្ញុំរកពធោបើមិនមែនភ្នែកគោអើយវាទនីឆ្លើយណាស់តាមពិតវាដឹងអត់ដឹងអីសោះមកតែវាមិនឆ្លើយដឹងមិនខ្ក៏អត់ហ៊ានបន្ថយដែរលោកអើយ អឺអញ្ចឹងនេះហើយបើមិនមែនភ្នែកគោខ្ញុំឆ្លើយថាសិតសិតអត់តាន់ត្រូវទេអត់តាន់ត្រូវទេណ៎ឯងដឹងប៉ុន្តែចេះតែឆ្លើយឲ្យឆាត់ឆាត់បើមិនមែន มันแม่นเนี่ยไอ้มุกแม่ខ្ញុំមើអីដល់ដែរជួចចាំនេះអានឹងឆ្លោយទេកូនព្រាមហ្នឹងដឹងណាស់តាគេទៀលដល់ម៉ែទៅផ្ទះដៃដែរនេះបបាយប៉ាកែស្អីគេមិញខ្ញុំសមានគាត់កាន់ជើងខាងខ្ញុំស្អីក្រោមជើងក៏លើក្បាលខួសហួនតិចស្អីគេអានោះគេមកហ្នឹង น่ะลูกยายถ้าสู้จังมันเกชลายตุ๊บใบดังก็ญาติยายได้นะยายเนาะชื่อเรื่องอาดกำบังบ่ยายใส่ๆตามปัดยายดังน่ะยายอ่ะอดดังแม่นเตียกาจ๊ะฉน้ำนี้ฮะเอ้ยมันเจ็บไปประดาจักกวนจ้ามันก็เพลียงอะเลยส่งโตก็เพลียงจ้าทุ่งดาจมอกยายใหญ่มันจ้าจมอกรีดนี่กวนมนุษย์จ้าเจียงเธอก็รบกวนจ้า จะเอาคนลงยีฮู้ยำโฮตามกอดไหนเอ๋แล้วโฮนี่ยำซอมนี่มวยแน่แล้วนั่งยำจิตเตอร์อเมริกไปยายมลาไฮไปอดเมียนไอเกียนุสาวรีไทยยำจังดังกำลังโฮแล้วเมียนเพราะเมียนใส่นะนั่งไงนั่งบ่างคางเพราะโฮคลางเชียงนั่งระบอกนั่งเตอร์คางเพราะไฮบ่างคางใส่โฮคลางเชียงระบอกนั่งจูนคาง บองใส่ใส่จ้าเงาแล้วสมคางใส่โฮอะไรคางเปล่าไอ้
ខ្លាំងជាងមែនខាងប្រុសខ្លាំងជាងដូច្នេះរង្វាន់បានទៅខាងប្រុសខ្ញុំប្រុសដែរបានមកខ្ញុំវិញតែម៉ាញ់កំណត់ចេញមកនោះមិនហ្នឹងចាំតែយកទៅមកចេះចុះខ្ញុំនិយាយតែខាងប្រុសខ្ញុំមិនប្រុសអូចាំអាប៉ាម៉ាថាខាងស្រីហូច្រើន ក្រានបានតែគាត់តិចសម្លេងតិចអាហ្នឹងត្រូវបានមកខ្ញុំហ្នឹងហើយបានតែគាត់អត់ដឹងថាត្រូវបានឯណាគាត់អត់ហូឲ្យហ្នឹងហើយស្រីថ្លៃជាងហ្នឹងហើយស្រីថ្លៃជាងចាមកគីឡូហ្មងហ្នឹងមិនមែនសាច់គោសាច់មាន់ណាខ្ញុំមិនបានថាស្រីថ្លៃជាងនិយាយមិនចេះអេចែមានបញ្ញាតែខ្លួនឯងគេហ្នឹងក៏វាអន់ប៉ុន្មានតែអត់ត្រីបលូងអី เอาอันใดไปลุงมีเมิมเปล็ดลูกประมาณโดยเฉพาะฮาได้ไหนเมืองเงี้ยเนี่ยแสดงมีอืมก็จะมีใส่บะจ่าปีดาวมึงอายุแวงเนี่ยยี่แต่มีห้องนั่งไงใส่ก็มีห้องปีบรมโบราณโดยท่านอะไรนั่งศกเสียจมกานั่งยังอู้มันเงี้ยเต้ยมแผลเต้ากวาดนี่นั่นนะนั่งไงบ้าก็แต่ โดยท่าอะไรในไอ้ตัวมันปีทางจึงอันนั้นใบชายทาใส่ก็เลยกระบะกระดาษพวงเตะเมาส์แกหาวไอ้แกหาวใส่กวาดใส่กวาดบ้านี่นี่ปัวไอ้ห่วงเตะเมาส์กระบะใส่กวาดเนี่ยอยู่น้ำพรมแผลจะไปยำใส่ใส่จะแกสปอตเลยจะแกสปอตไอ้เพราะใส่กวาดนางไอ้แกหาวท่าใหญ่เวียนแลบคาใหญ่จังนะนางไอ้บ้า แต่ยัยปีเมียนมันแน่นุ้ยเมาปีสระเกย์เมาปีสระปรังจ้าโอ้ยคเนตเตอร์ตั้งปีโต้นั่งไงโอ้ยดอลล์ปีเมาแซบแต่ไม่น้องเธอมาฮุบเมียนลูกนั่งมนลูกเมาบันบาดโอ้ยลูกมาบันบาดปีอองปีอองรอละเปรกนั่งไงจ้าโอ้ยเนียงนุ้ยก็นักเคยท่าไม่น้องปงเธอบายเนาะโอ้ยตัวในไม่ไม่ในนึงดักบายเธอไอ้ไม่ ដាក់បាតលោកម៉ែម៉ែខ្ញុំចង់ដាក់បាតលោកម្ដងដាក់មកចើអើមើលប្រហែលអង្គ2 2នាក់2នាក់ហ្នឹងគេហៅ2អង្គណាកូនអ៏2អង្គហើយមួយអង្គដាក់មកទៅដាក់មកវែកមួយអង្គមកវែកមួយអង្គទៅដល់ពេលនេះគេកាន់បាយទៅដល់ដល់ថាសទុះមកសទុះរត់មកវិញបាយនៅពេញអត់ដាក់បាតលោកទេដល់ដល់ពេលនេះហើយ แต่ไม่ตัดกรุบนะเมียนกรุบไอ้บานตามมาอังมาอังเทียดดังขลวนรถประดอยอ่าไม่บานรถบ้างเขียนตอนดาบานพองตอนดาบานไอ้ตอนดอลดาบมาเวกมองพองอันนั้นคือลูกมวยเทียดเคยรถปล่อยอ๋อมาไปชาวเป็ดเหมือนปราบไอ้บานใช่ไหมมาเวกมาอังมาเวกมาอังมาอังมาเวกแมน โอ้ยตามปัดสัจเรื่องได้เป็นเมียนสตรีขมายนาตัวเทวินจังเต้นะสลายพระพุทธศาสนากรุบนะนางไงแม่โดยปิดดาวมเต้ไปดามจ้าไปดามเอียนเฉินนะนะกาให้เงยเต้เงยเจ้าตะเนยเต้โอ้ยเมียนเนี่ยได้ดีนู่นเมียนเนี่ยเตอร์เรียนในสระปรังนั่งเตอร์ในสระปรังไอ้เมาเวงจังอ่ะนั่งเรื่องในแต่น้าไปเนียงตะมุยนั่งกลมดังเงยใช่จะไป ในปงเธอสลอกับโกนั่งไงดอลลาร์เป็นนี่แต่ส่งพลุสลอกับโกโอ้ยไม่น้องเรียบพลุไอ้ไม่ไม่ยมเมื่อเนจันเนื้อไม่ทัชอันนายยมส่งไอเซนติกแรงกี่โยเวกยังไงโยเวกซึ่งยมไอเซนติกไม่น้องงวบเวียดนั้นเอาเวียดนั้นสลบแรงวิอัดโยปได้ขึ้นมาไอ้ฮะ มันปลาดอลเวกนั่งปลาเสดดอลเวกในโยเวกนั่งเอเซนั่งกิซานะโดยทาเกนี่ฮอตสลอนั่งซาเนี่ยนั่งไงโอ้ยดอมไม้นั่งเจ๊ชงเอาอี๋ไอ้กุคลังแม่ได้เราฮอตดอปลาเวกอ๋อกดสดับมันก่อนบ่ก็อัดเจ๊ไปซาปลังเจ๊นั่งไงไอ้ผมปังเย็นก่อนมา แต่ยังโดยตาจ้าปิดดามก่อนเจ๊ชราอ่อนนะจ้าปิดดามมันโดยชาเลยนะมองเด้อขยมใส่เชียงไอ้ใหญ่ปรังเนาะเจ๊ใช่ไหมใหญ่ปรังเต็ดมาเมื่อซาเต็มเมื่อใหญ่ปรังยังไงยมเชื่อจอมปรังไอ้เพลงใจมั้งใหญ่ปรังแม่ไหนปรังแต่รวมทำไมได้รวมอ่ะ
lôi tu lâm mong kê sát xoa đô văng ế đê rê. Đập bò xô lôi tu lâm mong kê sát xoa đô văng ế đê rê. Cám rát ế à mi sơ ri cám phrê. Dư đê rê tăng pu mê cú tê xô lôi ô xì lê. Cám rát bọ tăng cơ vát. Ê dù lê xô lùi ô xí lê công xây dê. Kì vi dê nà xí xê à vách xóa. Bà răng mà đấy. Bà răng. Ông quạt chê, bà răng quạt xa đạp mà này. Hãy chết chân chê hả chân? Chân có chê. Chân chê dậy đây. Chân chê ta. Dậy mở, dậy chân mở. Nhóm thua lộm dê nha. Lục dê chê chân nó cả hiền dậy ạp chóng bà dạp quạt hà ai. Hả? Quạt chê chân ạ. Chân thêm chết, cỡ kìm thạ vui từ bạ xà xì kì lo. Ừ, anh ấy kìa thăm ấy. Tớ phụng bình tinh sẽ chú bay buôn cà lô. Ừ, anh xây kìa. Cỡ sẽ cư vui dịu hư xa xì khâu. Ê, xây kì. Tớ phụng sư thênh tớ dịu hư bay buồn hiên. Ủa, phải chân này ná lốt. Chân đâu phải phải đau lộ thầy cái chốc. Chân mà anh chân. Phụng. Ồ, chạy phải xa chở nó đấy. Ê. Ồ, ông lê bà răng. Cái nhóm bị khám ê, nhóm đa tam mật phê ạ nó. À. Đó là bê ní bia nó. Sẹp tao việt tha, ơi, tao rô tinh thân em bệt á. Nâng. Áo cho dương vị đá mình pra ơ sơ phô mì xin, penicillin, kênin, thân em này cồn, ấy nóng. Nâng ai. Và khlo rực kinh thân em cồn chanh. Chà. Hồi đó là bê ní vì miên, đó là vì miên alpha, vì miên này, xây da sầm chay, vì khóc nè. À. Hồi vị đá mô, áo ta in in nắng miên là môi tao, ôi anh, xuống chân em thế à. Thân em bệt, ôi ta in in trong thân em bệt tăng ơ. À. Ôi đó nhóm tha, ôi cho mìn. Vì tha khóc ta mìn mùi đấy. Ừ. Ai tha, ôi cho mà rìn. Ừ. Vì tha khóc ta pi nắng. Ai tha, vì dọn tin. Đó chờn với vì tha, ơ anh chật phúc phẹ phải nha. Ồ, phụ mạ bằng ai vậy? Đăng ai? Ồ, phụ mạ bằng cát à? Phụ mạ bằng cát. Ồ. Ta lấy xa lạp bà đời. Lấy xa lạp bà nó? Tăng vì xa lạp tư viêm đăng cát tư chứ xây nó. Miền kì mà bà thả việc cát chế phương stop. Xây cổ khoa cả lấy chạp chết nó hãy cát chế phương stop á. Nâng nhóm thả, à lấy nhóm xua mùi. Xua ấy? Sát mùi phânê bay riêng môn trây của rục rục khní. Sát xây tới lục gì ấy? Phương stop. Công ta kì bạp môn năng. Ờ con, màn cả chạp bệ mạng. Bạ xa, mình bạ xa. Bạ xây, mình bạ xây. Họ hà lờ đây, đây kào một tật. Dân ho. Dân ho. Xong tia đai mùi. Thế lẽ, ờ con chân. Ờ con chân khâu. À, mà chẳng. Bạ xa, mình bạ xa, bạ xây, mình bạ xây. Họ hà lờ đây, đây kào một tức, khổ mồm. Khởi nhé, khổ mồm biển đâu kào một tức vì hả? À, lấy em xua môi bên kia. À. Sát buôn chuôn chú mô tả môi à, bì bông xử à, môi bông tuần. Sát buôn chuôn chú mô tả môi à, bì bông xử à, môi bông tuần. À, môi bông tuần. Tuần lê lạ, lê lạ. Chồng, à môi bông tuần. À, tuần này lê lạ thiệt. Thích sát nhóm rồi. Ý, mày đặc luôn, đặc luôn anh sát. Sát bí, bò. Sát bốn chuôn chmô tẻ mùi ấy, chmô viết tẻ mùi ấy. Nhưng. À bí bông sruôi, à mùi bông tuần. Ồ. Trời lên. Cộp. Nhẹ nhảy mà chứ. Mình đôi kì lì bàm thật cái ai mày nhớ. Trời cái ai. Hãy say tiết. Sát cái ai. Ừ. Ừ, qua tôi pram đạc rồi vậy. Anh đạc bóng tôn đấy kìa. Ôi, bà năng cổ rô mình khơi này dạp tay dạp mấy cầm xuống nhau. À, hả lâu xua mong á. Ất đăng đồ kìa năng. Hồn nhá. Nghe nhảy phê ở tư chân mong á. Ất nà tư chơi. À lâu. À lâu. Cái ba mùi của tôi bì nhầm xua với nhá. Cái ba mùi của tôi bì. Cái ba mùi của tôi bì. À, tự chia đôi tầm rây, ấy. Cảm ơn mỗi của tôi phí tự chia đôi tầm rây, tầm rây. Mên. Sao kì? Mình xuống nhông. Sao kì? Sát chầm lại.
bẹp mai nó cũng xoay là bẹp cà chê á. Cà mai. À lấy dùm xua môi tiệt. Xua ai? Si cột đếch. Cúi cột đếch. Đếch cột đếch xây. Si cột đếch. Cúi cột đếch. Đếch cột đếch phùa. Đồ chút chăng. Kẹp. Cái viên lột xì á. À, miên lột đi. Viên côi xì đồ kia năng. Ê, bên cái đạo bỏ nồi máu viên họ chè. Ừ, cũng chơi vô chân kia. Viên họ thật thẻ chương. Ừ, viên họ thật thẻ chương. Ừ. Ôi đăng. Ôi đăng. Nàng ai? Nàng ai? Ôi dưỡng con mà đành. Ôi dưỡng con mà đành. Sấy. Sấy. Thế đôi con không em nhỉ? Thế đôi con không em tự. Ây nông. Sấy nông. Ao vật thổ xạ sệt. Ao vật thổ xạ sệt đây. Ba rầm mây hằng mía. Ba rầm mây hằng mía. Sông chui. Sông chui. Bầm vai. Bầm vai. Ao dì dòi. Ao tà man. Vỉa mây là nè. Vỉa mây là nè. À lấy nhầm xua dần. À lấy nhầm xua dần. Vỉa mây. Vỉa mây. À lấy là mấy trong thứ ta mà. À lấy trong thứ ta mà. Chăng à? Chăng à? Ừ lo nè. Ừ lo nè. Mong phôn chỉ xa xây. Mong phôn chỉ xa xây. Ao ta tha thưa tam. Ao ta tha thưa tam. Bà giặt ta thưa mình tam. Bà giặt ta thưa mình tam. À giác khóa. À giác khóa. Vô truôn thiên khai bật. Vô truôn thiên khai bật. Vô ách cô bật. À lâu thưa tam á. Dạ lâu thưa tam á. À, ở chứ ba. Ở chứ ba. Nè đại thưa tam. Nè đại thưa tam. Miên tà nè lên bà hi đi. Miên nè lên bà hi đi. À, kì tha muối. Kì tha muối. Muối kì. Muối kì. Thèm pi. Pi. Pi kì. Pi kì. Ở chứ ba. Ở chứ ba. Ừ. Lên bà hi vinh. Lên bà hi vinh. Năng. Năng. Cao chạp bẹ năng lên mình té nè. Ý rồi sao vậy? Nhi à, tập tư chương tư cơ bao thông cơ đá thay anh sót hồ ấy ghê nó. Cầm chui quam trơ. Mình thư tam phò. Thư tam phò. Na cá đây. Ừ. Ba hi. Ba hi mình xí lôi. Ba hi mình xí lôi. Hao mình xoay mình bắt chmô. Hao mình xoay mình bắt chmô. Mang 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 mang. Ai. Thưa khlang như ngài đi. Thưa khlang như ngài đi. Ba hi. Ba hi. Miền thnam chư phnae. Miền thnam chư phnae. Phnae mình chư. Phnae mình chư. Đã tới ngất chăng. Đã tới ngất chăng. Ấy. Ba hi. Ba hi. Miền thnam. Miền thnam chư tới chi. Miền thnam chư tới chi. Tới chi mình chư. Tới chi mình chư. Đã tới bang bai. Đã tới bang bai. Bà hi khyom. Bà hi khyom. Miên spân phnaek. Miên spân phnaek. À lấy cha mơ. Cha mơ. Spân phnaek ơi bong bong mơ. Spân phnaek bong bong mơ. Ọt miên ai spân tê. Ọt miên ai spân tê. Cham ma phlet. Cham ma phlet. Bà hi. Bà hi đa rô. Đôi chút. Thế sao ấy chứ giảm chuối anh nhá. Cũng hoạt tập anh cách ba này. Hãy tận đi tại anh tiên vậy ấy. Lên phân phân này. Lên phân phân này. Chăm mơ cho bà. Chăm mơ cho bà. Ô mà si sva hạ. Ô mà si sva hạ. Sva hai cút dạ. Sva hai cút dạ. Dạ hai cút sva. Dạ hai cút sva. Bà chô ca na. Bà chô ca na. Ôi vì chô tam phân này. Ôi vì chô tam phân này. Ót chồn. Ồ, phlech prap. Phlech prap.
Bà hi khyom. Bà hi khyom. Xong mà cho tam phânê. Xong mà cho tam phânê. Chẳng là chênh tam thì chia có ban. Chẳng là chênh tam thì chia có ban. Chênh tam cà co có ban. À. Chênh tam cà cút có ban. À. Chênh tam na có ban này. Chênh tam na có ban. Chồng bạt mèn nắng bỏ cho. Ô bạt mèn. Bà hi dương khyom. Bà hi dương khyom. Bóng sao nè. Lấy con nè. Nè con nè. Lấy nhảy sát sát ớt miên xiên cho bà đặt cái coi thương anh mà rút nè gì. Xiên na đôi xiên na đây. Xiên na đôi xiên na đây. Bà lòm đôi khía. Bà lòm đôi khía nâng. À na tao đạp một phần nè. À na tao đạp một phần nè. Này cả hò mà nè. Này cả hò mà nâng. Nở thơ tam tiết hả? Nở thơ tam tiết hả? Bà hi dương khiêm. Bà hi dương khiêm. Xùm mũ đai ào. Xùm mũ đai ào. Ừ, mù ạ. Mù. Bà hi dân khiêm. Bà hi dân khiêm. Sùm mù chân khảo. Sùm mù chân khảo. Lọt. Lọt, lọt. À đây, đây. Thơ tam, như thơ tam. Bà hi dân khiêm. Bà hi dân khiêm. Lên mình mà lắm. Lên mình mà lắm. Sống. Sống. À. Bà yên khiêm. Bà yên khiêm. Sống. Sống. À toàn đi. Bà chanh gì hào thông. Bà chanh gì hào thông. Cứ bà chanh có bà phù. Chứ bà chanh có bà phù. Nà na mình bà chanh. Nà na mình chanh. Chiêm có ba lâu nâng. Chiêm có ba lâu nâng. Được. Thank you.
khăn ngon nào vậy nè. Bà chọc khăn ngon hai vậy. Bà chết bong thịt màu. Nâng say bong. Bong xong môi tiệt. Chạy à môi ta khe bong biết sao ý. Trong cõi đó thông khăn mày hăng mày hăng. Chè là thơ ba kê. À lấy những trang chua bằng anh chè ná. Dương chua khí đôi khá vì mình toàn ớt chất ớt làm. Bà. Mình nuôi dương miền khám ớt, miền xó, miền lọ, miền ạc rọ. Bà. Miền chá, miền khám ếng. Bà. Chá chùm này sát mình, đôi chì khuyên chá khám ếng khám ếng. Để bố dương mình mượt đăng thả sát chá rồi có khám ếng. Sát đôi khí nê chân. Sát nó miền chá. Sọc ngay nâng, mình vì ơn chiên sát từ tiệt. À, mà chứng. Này khơi đến miền cho tôi sản nào ở đây cho cái sai đây. Ờ. Tại vì tôi chưa rùm lộp con khuôn anh của miền. Hay rùm lộp con khá mê nhà dụ mình toàn đo đọp cho năm. Ờ. Hồi nắng á, vì cái hào mà nốt đê là cha này nắng nô. Ừ, chứng. Bà. Ô sát nắng miền là o miền là cọ này. Miền là o miền là cọ đôi khá nê. Ừ, kiếm đôi chẳng đằng nó bóng. Miền sát là nắng, mà nốt nắng mình ai. Để trap tam sát bàn thiệt phong. Cô cho sát ấy để là o trên kia thế nó. Chẳng này, chẳng đắng vì miền là o, miền là cọ nó không nông nâng tầng ọ. Ôi, riêng rộp tịch mơ bóng. Chẳng này. Chà, chôm chè chung ngon. Ta chút chê ta prà. Chà, chê ta prà ấy bỏ chong đắng mà nói như vậy. Còn trắp sát khá la riêng trắp thầm à tên. Chọc chắc bố ràn bàn phạm tha. Còn trắp sát khá la riêng trắp thầm à tên. Châm nạch sát cái ai khám áo khôi khát. Rụp riêng khôi khát. Cua cầm trắp và sân cua trắp. Xếch là lâu là mồm riêng dọc. Chia đâm rạp bởi ai sát chạy. Ta câu áp niên cua cầm trạp đôi sát xoá. Cho bà trạp tạm tì vì thao. Tiếp là mồm trạp tạm chạp sát ô xa. Nam bà trạp tạm tì vì thao cây. Tiếp là mồm trạp tạm chạp sát ô xa, cùng trắp tam khai, khai như rứa xa, cua trắp bạ xa, trò cô hòng. Chờ là ngông bằng phót bút, còn cái bà riêng trắp bọt bẹp sát con lăng. Là ngông bằng phót xây bút, còn cái bà riêng trắp bọt bẹp sát con lăng. Ôi công trắp bay bụi bông, bà măng của trắp bụi bông. Xa ra ca, ai lâu bong chả lai ai. Prap xây rừng trắp bạ xây. Rư bà xa phiệp ban chứa mà nụ đôi bà vò canh nha. Tay chất rư xa anh đê rư thầy. Hàng khăn ông bò lô rô lia. Phà em tự bị nắng xong đây nẹ sọc kê bằng bẹng. Màn bàn ấy qua bay công trắp mà nụ rô biếp nắng ai. มนุษย์ไก่คลักขมาอุกกระดันเองบนใต้ตึกจัดล้อซอพลังมนุษย์ไก่คลักขมาอุกกระดันบนใต้ตึกจัดล้อซอพลังเนี่ยสลบเกตึงสนับไก่ปังเกรังเกรูไต่สมใดกราวบะสันจีคังคังดอยยางหมดเก่งหมดกลาง tay chào rau và sân này kia chế miên bia và đau kia chế hơi hao ơi si chọc cây mà nụ đại xó thằng khăn ông ngay krau bà ất miên khám áo tàn bán sọc cây mà nụ lọ thằng khăn ông ngay krau bà ất miên khám áo tàn bán sọc. Này anh ấy cho ấy chăm mây tục tục buồn đọc sọc.
cầm rõ nâng miên hốt chắc tha cầm trap tam khla về si a ha tam chất khliên về lụt tây khám kê tiang bóng piên ao tàu viê khliên mình kết tối thô mang អក្រក់សម្លឹងសម្លឹងរោគត្រនំមកកែទៀលខ្មែរសត្វថ្មាត្រូបអក្រក់សម្លឹងសម្លក់រោគត្រនំអត់ឃ្លានមានស៊ីសំកុកកៃទុំចាំស្ដាប់កែយំស្រែកប្រាប់តគ្នាថ្មាត់គេកាន់សិលចាអូគេអត់ហៅទេណាបើត្រាប់ពីតាមមន់ស្រុកផងវាទុំបង្កងមិនសូវលងា ទុំមកកងມັນចេះលងាវិចេះរងាវដឹងវិលាដាមនុស្សមនីឲ្យក្រោកៃផងណៃមើចាស់វិចេះកឹតវាដឹងថាចិត្តដល់ថ្ងៃពងវាពំមិនស្មៅម្ដងម្ដងយកមកគូបកងធ្វើសម្បុកកុំត្រាប់តាមខ្លែងពូចៅផ្លន់ហ៊ានលួចកូនមន់កណ្ដាលស្រុក tụi bay mê dùm lầm óc khlai nâu tay nhóc nhọt mọt ai nha à lâu nâng chòm mày chòm ấy trap đây là o chuyện kê đây kê chòm mày à lâu nâng chòm ấy chòm tần nâng nè món à khlai nâng nà anh mơ là hằng ai bạ say đèn miên rạ sa mây là o chân trai nha bay hong bạc say đài miền rẽ mây là o chân trái miền khắp bộ khắp bạch rầm lệch chay khai kỳ tay nhảy thái ra dài tục vọt ở ram và hi và sang kê miền rụp hong nâu bị mốc kỳ trời trung nằm con lây tục mình aoi bốc lư gây đòn tung rồi nhé của trap xê xa để ca kê miền và nha mình sâu là ngùng ở cho mà cha tràn trở trống bao ai ra sai chạm nôm trong này ao ai lấy bằng bạc ao từ hai hôm nay cho bệnh chẳng ao về sẽ cái đây ai lấy bằng năng ai sang khai bao ai bật bài ở khay ai khay bằng sôm mà chìm riệp bay sra sray ao chơi yul này cai vua chi va nè kla kì tha mà nu khô kì riệp bà đôi nằng cro chma mình đai ngày phai em chăng anh pi sa chu yang na chu tul ngoa pe mà nu cây kla cây đôi nà nung chay đầm bông và xa quáp đọc bê cha sụt sụt tuốp kê lê như rộp sọp lên xa lò mình là nạc vừa đôi xoay xoay ca nấu cháy chú nạ đọc bê cha tùm phá em lọ mà nụ cây dưỡng tua khám áo xó khám rõ rọc bàn đôi phái xoay bạn đi đông nâng thân áo nà prai kê cao thù bò rê dài ôn nai đi đông nâng thân áo nà prai kê cao thù bò rê dài mà nụ cây dương phong tiếng lai mình ai tay thơ bán tê nâng ai chụp nhóm chùm riệp nâng nè mà khlâm xa rút cho hơi cha. Lâu nâng khlâm xa tì bì nâng nâng ngày nâng dương bàn chuộc nếp bì khlâm xa nè cha. Và anh chân dương mơ đồn thân nào hốt nâng miền phải giàu khlâng nè thử ai mà nu dương mình ai đòn phải giàu cho bàn đô cho rút cái chiếc tầng bì nâng tê và thầy dương bàn riêng bà rộp màu miền sát khlá dương đôi thà thầm mạch tê đi là thà nè mình là o đôi thầm mạch ấy á khi mình đài là tư biệt biên là na tê ba toàn là tha huyền miên cài ngọc ấy bằng cái điều gì chẳng là bột tha sập đại lo chuyện kế phong phô chuyện kế phong phô chuyện kế hoàng bạ say nâng ai hoàng bạ say cha ba chẳng bàn sập ngày ní kí tro trung hoàng nâng là hốt đòn vol pram hay cha à lấy dân nhâm chăng chuyện phong phô nghe bông phong phô chất sập phẩm buồn chuẩn
ចាអរគុណច្រើនក៏សូមគោរពលាលោកយាយចាសុខសប្បាយសូមអាយុវែងសុខភាពល្អណាលោកយាយណាថ្ងៃក្រោយជួបគ្នាទៀត